järgmine Genfi-uudis on meie saates kajastamisel ja seda puhku Kia stand, mis oli väga uhke ja kui me täna mõtlesime, millistest mudelitest me täpselt räägime, siis neid oli ühte kui kolm, mida kindlasti võiks tutvustada ja me võiks ka otsast minna. Kõige rohkem vist pakkus elevust Stinger. Ja Stinger oli kahtlemata üks selle aasta Genfi näituse vaatamisväärsusi üks põhilisemaid. Aga võib-olla see Kia Stand paistis silma just sellega, et tegelikult olid Kia mudeli valiku kaks sihukest oma korda nii-öelda äärmus siis esindatud. Et üks sihukene pesamuna mudeli rivis, milleks on siis Kia Picanto, ehk siis kõige väiksem ja samas ka kõige uuemeks. Ja teine on siis nii-öelda sihukese musklise poole nii-öelda üks suuremaid esindajaid ja see oligi siis nii-öelda Kia Stinger. Ja see vahepeal tegelikult üks mudel veel ju Niro oli ka täitsa olemas. Kia Niro oli olemas, Kia Rio oli olemas ja ka need olid kenasti ja kõigile nähtaval täist olemas. Kas me leiame mingisuguse ühisjoone ka Kia Stateist, mis see tuleviku mõte on? Sest Stinger, no tõesti, see on tegelikult juba ikkagi praegustest Kiadest oma olemuse poolest kordades erinev või teise suunda. Nii ta on, et tegelikult Stinger oma sihukses Kia mudelirivis ongi leidnud nagu koha pigem mitte mahumudeli, vaid just suunanäitajana, et ka selle tavakliendile võib-olla selle mudeliga ongi hästi lihtne mudeli baasilt näidata, mida Kia täna autotööstuses teha suudab, milline on see nii-öelda tehnoloogilise ja siis ka välisdisaini arengu selline suund. Kui me rääksime suuna näitamisest, siis ma eeldan, et ka nii-öelda juhi abilised kõik need süsteemid, mis sõitmist mugavdavad, on täitsa olemas ja midagi uut, mida varem pole olnud. Tõsid on, et nagu Kiale omaselt on ka see masin jätkuvalt nagu heas varustuses ja lisaks võib-olla täna juba teadatuntud sellistele lisafunktsioonidele on see sõiduk võimeline siis tuvastama ka juhi väsimust, annab selle siis signaaliga nii-öelda märku. Ja loomulikult on pakkuda ka siis nii-öelda navigatsioonijuhiste kuvamine esiklaasile. No me väljast disaini praegu teleekraanidelt näeme, aga mis tal siis ikkagi sees on, mis on see, mis ta heaks teeb? Noh, kui me hakkame nüüd sisust otsast minema, siis võib-olla peaks alustama tehnilisest poolest. See auto lanseeritakse sellise ühisportliku 3,3 liitrise turbomootoriga, bensiinimootoriga nelikpeolisena. Ja uudiseks on sellel sõidukil selle mootoriga hästi ühilduv 8-käiguline automaatkäigukast. Võimsust tänast andmete kohaselt üle 360 hobujõu ja võib-olla siin kiiruse nii-öelda armastajatele võiks öelda, et auto kiirendab 5,1 sekundiga 100, nii et tõeline selline sportlik väljakutse. Ta ei ole ainult sihukene pelgalt sportlik niši toode, vaid siis kui tulevikus on võimalik saada seda autot ka diiselmootoriga, 2,2 diisliga ja ka mõne võrra võib-olla tagasihoidlikumas varustuses, kui disain on täpselt sama, nii et kindlasti on kõigil võimalik soetada endale see pilku püüdev sportlik pereauto. See on kindel, et see tuleb ka Eestisse meile juba varsti. Ja just, tänaste andmete kohaselt on masin Eestisse saabumas oktoobris. Seda polegi väga pikalt oodata, aga teised mudelid ju Niro, mis meil ka siin selja taga tegelikult on kõik need uuendused ja tellimised. No tihti peale me räägime siin minimaalselt 3-4 kuust pärast ühte suurt näitust tänavu, mis aegadest me saame rääkida nende uute mudelite puhul. Noh, Niro tegelikult on mudelirivis natukene juba olnud ja käega katsuda täna salongides olemas proovisõiduks loomulikult ja ka tellimine nii-öelda siis igapäevaselt täiesti teostatav. Küll nüüd suuruselt teine mudel, mida ka Genfis näha oli Kia Rio ja need esimesed masinad valmis proovisõiduks on meil juba mai alguses. Et esimesel teisel nädalal mais kindlasti soovitan Kia salongi külastada, autod on seal olemas. Kas selle kõike pisema Picanto puhul eeldate samasugust numbrit kui vanasti või pigem arvate, et inimesed nende mahtuniversaalide ja linnamaasturite kõrval ei ole ka väiksed autosid ära unustanud? Noh, eks see väikse segmendi nii-öelda klient on hinnatundlik klient ja seal on neid faktoreid, mis seda müügiedu võib-olla mõjutavad üsna palju.
Me ise usume, et kuna selle kõige väiksema pesamunad välisdisain on nii palju agressiivne ja tegu on tõepoolest iseloomuga sõidukiga, siis võib eeldada, et see müügiedu saab olema täiesti märkimisväärne. Ja millal seda käega katsuda saaks? Ka see on tulemas meile mai alguses.